«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Картина. Һүрәт. Картина с участием. Ҡатнашлығында һүрәт. Картина с участием. Ҡатнашлығында һүрәт. Активисты башкирского национального движения потребовали принять меры в отношении уфимской художницы, рисующей картины с участием башкир. Башҡорт милли хәрәкәтенең әүҙемселәре башҡорттар ҡатнашлығында һүрәт төшөргән Өфөлө рәссамына ҡарата саралар күреүҙе талап иткәндәр. Активисты башкирского национального движения потребовали принять меры в отношении уфимской художницы, рисующей картины с участием башкир. Башҡорт милли хәрәкәтенең әүҙемселәре башҡорттар ҡатнашлығында һүрәт төшөргән Өфөлө рәссамына ҡарата саралар күреүҙе талап иткәндәр. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».